Para vos, Emi, que lo vas a escuchar mañana. No es un ronquido normal. No, la vieja hace el típico, ¿viste? Seguro que son papeles. ¿Alguna vez el coso de mi planchita? Esto sí, la dejé echada ahí. ¿Todo acá, segura? Ah, sí. Lo dejo yo también. Ahí está. Aunque le pongamos amor, yo esto es muy lindo. Lo estoy grabando. Ay, no, hoy estoy de pelotuda. Ay, no, parece que cambió antes. No, sí, pero después sí me enquilombaba y después no voy a encontrar las cosas. Ay, no, qué sé. No sé, Bueno, esto se termina. Chao, Emi. Espero que estés durmiendo bien, porque si no estás durmiendo bien, estos de ronquidos serían un desperdicio. Porque nos estás dejando sin dormir. No sé, boludo, cómo vamos a entrar. Estamos en problemas. Por estas 3 putas que no me quisieron abrir, tuve que ir a pedir la tarjeta abajo. Chaucito. ¿Nos hacemos? Seguís roncando.